Okay, iwui aming hi Ringphana Ungshi. Kha yaruina ili Victor da theingaroka ya. I hi Irong Konglei ramwui eina ne. South arui STNBA wui headquarters school thālei da lei ya. Chi apamwui eina ne. Laga ishi shimkhur hi, ishi nao, chinaongarā hi phangā ne. Shanao achon khani leilei ya, athumzang amei akha leida leiya. Laga i akto akha. Ishāva shāva, ishāva mawon sāphaira. Ishāva, ithum thāda pamda lei. Chini. Na, arui film hi kathāda acting hi kathāda interest leiphok? Interest leiphok kaji hi, ishāchon, iwui ishāchon kakhane va hi. Ana ili thāda movie thang mang yongngaimala na, movie thang yongngai kho va. Thāda try sāyanglu. Thāda ila hānga chieina ila thāda mai mirinli akha shiva screen li movie maningsālala, full movie maningsālala, album mang sālala ya. Thāda theikhangai, thāda kathālākli vai theikhangaiwui, iwui ningda rāzanga chieina opportunity samphang kha va sālākli i phaningda kha. Kulam hailai ni thonao khana thāda. Ngareosila, ngareose. Na sāpai kha audition milu da chieina da. Chieina thāda haophoklaga i thāda interest hi thāda miphok kajina. Nawui acting career hi kathāda haophok da? Acting career haophok chi i acting class kathāla kakhuila maleimana. Acting class la maleimana. Kha, kathā hāngra, thāda nganuilakha eina kateowa mai sāphalunga ya, thāda ram hi ithum ram hi kateonao mangmana. Chili ithumna Christmas kathāli thāda lumshilao kasā, na akha akha kasā hi thāda mavaishilākmana, thāda i sāki thāda sāya chieina. Class makhuisālala opportunity samkaphang atamli thāda iwui khalei, iwui kashap, kateomang khalei chi thāda sālaga sāda haophok kajina iwui chi. Tangkhul lang jaowaira. Tangkhulli movie hi, first iwui movie hi haokaphok hi release masāmana, makupla sātangngaina, chungsanglai ning jaowa ya. Chili movie Tangkhulwui mati ngareowa ya, i firstly Lim ngareowa, chieina Athut ngareowa, chieina Raimi ngareowa, chieina i last arui ishi Maiphungba shiwui, na Chingthanwo chi ngareo, laga arui, kathā hāngra Bollywood wui The Family Man Season 3 chi, chili kulam hailāk eina ilila role kateonao mang samphanglaga chi aruirui ngareo zatda lei chi. Vākazang hi, firstly hi, i hi, iwui ngatei hāng eina i duty zatsā ina athumna call kharā, athumna message, arui Instagram thāli iwui message sārāya, ipreiwuila, i ngalākhuira ya, ipreiwuila message sārāya, and then ila message sārāsai kha iwui duty va china i athum message chila mayangthu. Chieina call sārāsai, Nagaland nao akhana ya. Chieina call sārālaga, chieina mathang mathang thāda vālaga, kathā hāngra, chi ashiwui chili thāda connect sākhuilaga ashiwuili chili vāzanghaina thāda. Character hi, aja hina kharena, khare khangateibingli va i main actor va ina ya, thāda ngareo kaja aja va hi, kathā hāngra villain wui role eina khuida lei ya, villain role hi full, ishiwui main va hi ishiwui Jaideep Ahlawat kha ya. Chiva china ngareoda lei, chieina awui side man jaorili, right man, right hand, left hand ya. Chithāli zanglaga ngareoda leisāna. Oh, ma thāda, kathā hāngra mathang opportunity va hi grab sākhuingai ya. Chieina role kateomang sālala, thāda zangkhangaiwui ningli zanga, chieina zanglākda leilaga next li opportunity samphangsā kha va, athum chance samphangsā kha mashimānkhavai chiva chi. Main sālāk eina chiwui focus va, chiwui ningrin va china ya. I chili thāda vāzangda leina arui zang. Ma, Tangkhulwui alung hili va, mai ithumwui Tangkhul tui eina khangareo sāhaokida ya. Chiva chiva ithum sākhuipai, tamkhuipai. Kha Bollywood kathāli ya, mayangwui chithāli vāngareora jiakha va, mayang tui kathem hi darkar sānada leina ya. Ithum ila mayang tui hi masāthei jina ya. Kha shepshi tui va iva mai thāda ngazek vai, va chieina ngazek zatda leina. Kha mayang tui va masākathei vang ina chotlāka. Aja va mayang tui hi matuitheisāsi jiva opportunity hi. Ivang role chi mida leithālala role chi hakvaida samphangki jila ya. Chieina main sālāk eina mayang tui kathem hi, mayang tui tamki jiva, Hindi tamki jiva hi, jiva hi mathālāk eina tamlāklu, hithākha va, kathā hāngra role va hi opportunity chungmeida, hakmeida samphangra jina ya. Chieina hiva ila tamngasakngai.